De zanfan le divize. Kisannla ki diviz dan so lakaz? Mwa, paster, mwa, mo kapav vinn met divizion dan lakaz, non. Laresponsabilite paran, laresponsabilite pou enn paran, pou enn mama, pou enn papa, li totalman, li biblik. Zot kapav al lir sa bien. Apre zot vini, zot gete, pa met do lor kamarad avek bann frer, bann paster, bann reynion pa pe fer. Sa bann reynion la pa pou sanz nanye, parski seki ou pe seme, samem pou rekolte. De frer vinn lennmi. Zakob pa kapav res dan lakaz. Ki li bizin fer? Li anfwi, li bizin sove. Li kapav zordi mo pa'nn gagn twa, to'nn ale, pa fer nanye. Me lezour kan bolom la pou mor, kan to pou vini, sa zour la mo fini twa. Al lir dan zot Labib. Zot lir Labib? Al lir dan zot Labib e zot pou trouve ki vreman seki mo pe dir la, li enn kiksoz vre. Mo pa vinn la, mo pa vinn la pou rakont enn zistwar. Mo vinn la pou montre zot, selon la parole de Dieu, ke seki nou sem lemal, kan nou sem bann kiksoz ki vreman, kan li rekolte, li rekolte de sort de mal. Ki nou kapav pran laresponsabilite, ki nou kapav pran enn langazman devan Die, dir Bondie, apartir azordi, mo pou sem lebonn soz dan lavi mo zanfan, mo pou sem lebonn soz dan lavi mo frer, mo ser, mo pou sem lebonn soz kont mo frer, mo ser, kont mo vwazin, vwazinn ki kont nou, nou sem lebonn soz e nou pou trouv lebonn soz sorti. Amen. Laresponsabilite li dan zot lame. Si zot pran enn langazman avek Die, e Die pou ed zot par led de son Lespri. E Die li la. Dakor? Amen. Eski zot pou sem lebonn soz? Amen. Bon. Nou trouv vreman Zakob, li kit so fami, li kit so lakaz, li ale. Kan li kit so lakaz, li ale. Kan li kit so fami, li ale. Li pe ale, 3 zour li traverse, li pe marse, li fatige, e kan li fatige, li ariv enn plas. Enn plas, li bizin repoze, li bizin dormi. 28, sapit 28, verse 11. Li dir kan li pe dormi, li gagn enn rev. Li gagn enn rev e li trouv ena enn lesel dan later ziska lesiel, e ki arive, bann anz pe monte desann, li trouv enn rev. Eski ou trouv rev? Eski ou gagn vizion? Enn om ki finn pese, enn om ki finn dezobeir, enn om ki finn site, enn om ki finn kokin, e Die donn li enn rev pou amenn li dan levre semin. Die ed li, Die parl avek li. E kot li ti ete pandan lanwit, pa ti ena personn. Me Die finn servi kom enn rev. Me si Die parl avek ou atraver enn om, Die parl avek ou atraver enn ser, enn frer, ninport par kisannla, ekout lavwa de Die e ekoute e dir Bondie, mo la pou obeir. E ki arive? Li gagn enn rev, e kan li leve, e li leve so somey kase, li koumans trakase. E dan verse 11, nou trouve, li koumans trakase. Li dir, sertennman, Die est ici. Ki li dir? Sertennman, Die est ici. E mwa, mo pa kone. Parfwa, Die li avek nou, nou pa kone, nou koz manti. Parfwa, Die avek nou, nou donn bann fos lansegnman. Parfwa, Die avek nou, nou pa kone, nou koz seki pa bizin. Zot pran sela? E nou pa kone, nou dir nou enn kretien, nou pa kone Die avek nou. E vreman, samem ti ariv Zakob. Zakob, nou panse vreman Zakob, li ti kapav ena 20 an, 25 an. Me Zakob konpran sela. Dan 20 an, 25 an, li pa finn sezi laprezans de Die dan so lavi. Li pa finn kone ki Die avek li. Nou, lekretien, nou pe mars avek Lesegner. Nou kapav dir nou pe mars avek Lesegner. Ena dir mo'nn fer 20 an, frer. Lot dir mo'nn fer 30 an, frer, mo'nn fer 40 an. Lot dir mo'nn fer 42 an, frer, pou fer 50 an, tou dan Lesegner. Me ou pa kone ena laprezans de Die. E Zakob pa ti kone. Zakob pa ti kone laprezans de Die avek li. E dan nou Labib, li dir nou, dan laparol de Die, li dir nou, Bondie, li res avek nou. Li pa kit nou. Kot nou ete, Die li avek nou. E zame Bondie pou kit nou. Li dir ou ziska lafin, li pou res avek nou. Kan nou site osi, Bondie pa rekile. Kan Zakob finn pese, Bondie pa finn rekile, dir to finn pese, ale, ale, debrouy twa, non. Die inn vini pou montre li ki li bizin fer. E le moman kan Die koz avek li par set rev, e ki arive, li dir, sertennman Die isi, mwa mo pa kone, e li priye. Li adres li avek Die. Eski se swar, ou le adres ou avek Die? Li adres li avek Bondie. Li fer enn lapriyer. Mo dir enn lapriyer vreman espesial, sa. Enn lapriyer ki vreman nou trouv boukou kretien pa priye koumsa. Enn lapriyer ki vreman dir Bondie, dan lot mo, nou kapav dir kouma nou koze Morisien, nou dir, nou challenge Die. E Zakob, li finn challenge Bondie. Li dir Bondie, si to beni mo depar, to beni mo larive, to donn mwa manze, to donn mwa bwar, to donn mwa mo vetman, la ki mo pou kone twa Leternel, to mo Bondie. Koumsa inn ekrir dan zot Labib? Koumsa inn ekrir? Eski zot fer sa lapriyer la? Eski zot adres zot avek Bondie kouma Zakob li dir avek Bondie? Nou pa vinn resit lapriyer, non. Me li montre nou enn lexanp. Segner, si to trouv mo zanfan li koumsa, se twa ki vreman to'nn dir dan to parol, mwa e mo fami li pou sove. Segner, mo plas sa zanfan la, Segner, dan to lame, e Segner, la ki mo pou kone, se twamem ki Bondie ki kapav delivre li. Koz avek Bondie la koumsa, e Bondie li dir, mo pou montre twa mwa ki Die. Me ki nou fer? Pli boukou personn zot koumans plengne. Zanfan la, li koumsa. Parski nou get seki nou lizie trouve, nou pa get seki Bondie ki pe fer. Me si nou get seki Bondie pe fer dan lavi sa bann personn la, nou pou trouv sa, li sorti e li vreman manifeste. Korek. Zakob, li fer sa lapriyer la e ki li dir, Bondie, si to beni mo depar, mo larive, e to donn mwa mo manze, mo bwar, la ki mo kone to mo Bondie. E li arive. So lapriyer fini exose? Non. Li rekonet seki li finn dir avek Bondie. Li kontign fer so lamars e li arive vreman kot li bizin ale. Li ti pe al kot so tonton, bizin ale, parski li bizin kit lakaz, ale kot tonton. Tonton ena boukou zanimo, li bizin travay avek tonton. Remark bien. Zakob, li finn al kot Laban, e ki arive, li rant laba, tou korek, fami adrese, tou korek, nou pa pou rant dan bann listwar tro boukou, me konpran bien sela. E ariv enn ler, li dir, twa, neve, ki mo kapav fer pou twa? Deza, mwa, mo ena boukou bann zanimo la, me nou bizin travay, me twa, nou pa kapav donn twa enn saler parski to fami. Zot konpran bien? Dir, sa fami sa, kouma nou pou donn li enn lapey? Nou pou santi nou enn zene. Zot konpran? E ki arive? Li koumans travay. Travay plennman, tou mars korek, li gagn so manze, li gagn so bwar, li gagn tou. Ki li demande? Eski so lapriyer inn fini exose? Dan longer di semin, li koumanse, li arive, li kontan enn tifi, li dir, tonton, kone ki arive, mo kontan enn personn, mo bizin marye. Nou konn listwar la. Tou seki mo pe dir la, li enn kiksoz nou deza kone. Li dir, neve, pa gagn traka, to anvi marye, to kontan sa la, pa fer nanye, me to bizin travay 7 an ankor pou mwa. Eski Zakob inn dir kiksoz? Zakob dir, pa de problem. Nou Morisien, nou sanz langaz. Nou dir, pa de problem, 7 an, li pa boukou. Mo travay pou twa. 7 bann lane, li travay ankor. San mirmir. Eski Si kikenn dir ou vinn travay kot li, pena nanye peye, kisannla pou vini? Dir mwa. Parski ena boukou travay, non? Kisannla pou vini? Me Zakob, san mirmir, li vinn vreman travay pandan 7 an. Ki arive, lezour de maryaz arive, li vinn marye, li dir, "Kouma mo'nn travay pou sa kiksoz la, mo'nn fer koumsa pou mo resevwar sa benediksion la." Ki arive, dan ler ki li bizin resevwar sa benediksion la, li pa resevwar sannla la, li pa resevwar A, li resevwar Z. Li apros avek so tonton. Li dir, "Seki to'nn fer la, to pa'nn fer bien." Li mirmire? Li koz de mal kont so tonton? Non. Kifer? Parski li fer enn promes avek Die. Dir, "Bondie, si to beni mo depar, to beni mo larive, to donn mo vetman, to donn mo manze, to donn mo bwar, e to gard mwa, e lezour ki mo kapav ariv dan lakaz mo papa anpe, la ki mo kone to mo Bondie." Lakoz sa, li gard trankil e li res la avek set priyer e li dir, vreman, li res trankil, res dan lesilans. Lemoman ki li finn rekonet ki Die avek li, ki arive, so latitid sanze. So panse ki li ti ena, sa osi li sanze. Li arete, li vinn enn personn ki, mo kapav dir, enn personn ki transforme. Lezour ki li finn rekonet ki Die li avek li la, e li ena enn lakrint. Enn mo li pa dir. Eski si mwa mo ti fer sa? Mwa mo ti pou dir, "Set bann ane mo travay." Ena dir, "To kone mo Christian kouma mo ye." Ou si pou travay set bann ane kot enn personn, li dir ou li pou donn ou sa, ki ou ti pou fer? Fasil nou pou dir, li enn manter, li koumsa, li koumsa, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Nou ti pou plin avek sa dimoun la. Ki nou pe fer? Nou pe sem lemal kont sa personn la. Me Zakob, li finn sem lebonn soz, li res dan lesilans. Nou abitie sante, non? Res trankil. Res trankil. Selwi ki delivre nou, li la. Selwi ki beni, li la. Res trankil dan so prezans. Res trankil. E Zakob, li finn aprann bizin res trankil. Li travay set bann ane ankor. Parski li ti kontan sannla la. Set bann ane li travay ankor. Konpran bien. Set bann ane li travay, e la li resevwar seki so leker ti dezir. Li dan lazwa, n'est-ce pas vrai? Li fer koumsa. Nou, nou pe sers labenediksion ki nou pe atann de lapar de Die. Zot pe serse? Mwa, mo pa kone ki zot pe serse. Die kone e zot, zot kone individielman sakenn. Ki ou pe fer pou kapav resevwar sa benediksion la? Ki nou pe fer? Labib dir Zakob, li finn travay set bann ane pou sa kiksoz la. Zezi, li pa dir nou, nou bizin travay pou set bann ane, li pou donn nou enn kiksoz. Me ki nou pe fer? Ki nou pe fer pou nou kapav obtenir sa benediksion ki nou pe atann la? Sak dimoun, mo kone zot pe atann kelke soz de lapar de Die. Me ki zot pe fer pou zot kapav gagn sa benediksion la? Pa benediksion la ki inportan. Me sa aksion ki nou pe fer la, sa ki neseser dan nou lavi pou nou resevwar sela. Parski dan mo Labib, li dir nou, Die linn deza fini pourvwar a tou nou bezwin, selon sa glwar, selon sa rises, dan lesiel. E dan lesiel, kan li fini pourvwar a, sinpleman ki nou bizin fer, nou fer bann aksion pou desann li sir later. Zot konpran li? Die inn deza fini donn nou sa. Me ki aksion ki nou pe fer pou nou kapav trouv sa realize dan nou lavi? Zakob, li finn travay pandan set bann ane pou sa kiksoz la, li fer koumsa. Parski li bizin konsakre so lavi pandan set bann ane. Nou, nou pe sers lafas de Die, nou pe konsakre nou lavi pou sa kiksoz la. E nou pe sers le Segner, nou le Segner ki to dife li et ranime dan nou lavi, le feu de Dieu. Si ou le le feu, ou bizin pas de moman ki sa dife la li res anime. Ena personn li pe rod lonksion, li anvi naze dan lonksion. Mo pa dir li pa bon, li bon. Me si ou le sa lonksion la, fode ou res dan laprezans de Dieu, parski dan Labib li dir, se le nom de Jésus mem, li enn lonksion ki koule dan nou lavi. Eski kan nou pronons le nom de Jésus, eski sa lonksion la pe koule? Si o fon de mo leker, konpran bien sela, si o fon de mo leker ena kelke soz, mo sanz de vi. Aleluya. Labib dir nou, selwi ki ena leker pir, li trouv Dieu. Selwi ki ena leker pir. E kan nou dir pir, vedir enn leker ki finn pirifie, lave par le sang de l'agneau de Dieu. E ki arive? Dieu manifeste dan so lavi. E Dieu li mem manifeste. Lonksion la pou desann, pa pou desann? Dife la pou desann, pa pou desann? Lezour ki vreman Zakob li finn rekonet laprezans de Dieu, so fason marse, so fason azir, so fason parle sanze. Nou nepli koz parey. Nou nepli azir parey. Si ena pou soufer, li soufer. Me li pa fini la mem. Tanzantan dan so lavi spiritiel, dan so lavi, bann tanpet ki finn leve, pa vedir li dekouraze, non. Li pa finn dekouraze. Si arive dan lavi bann tanpet finn leve, pa dir Bondie an tor. Ou kone ki fer? Bondie, li kapav, mo pa dir Bondie avoy bann tanpet. Si bann sirkonstans ki paret pou nou kapav trouv nou vreman et renouvle, pou nou kapav trouv nou et fortifie, pou nou kapav trouv nou et kelkenn ki solid. Si toultan mo zwe dan laplenn ki ena velou, kan mo tonbe, mo pa gagn dimal. 10 fwa mo tonbe, mo oke. Me si mo al zwe foutbol dan koltar, kouma mo tonbe, ou kone ki arive? Mo glise par la. Tonb par isi, mo glise par la. Ou kone ki pou arive? Li dir, "Ey, koltar pa'nn fer pou zwe boul do." Nespa vre? Me si Dieu avek ou pou zwe sa match la, dan sa koltar la, ki pou fer? Si Bondie avek ou pou zwe sa match la, dan sa soley la, ki pou fer? Dir, "Mo pou vinn nwar ladan." Si Bondie avek ou pou zwe sa match la, dan sa lapli la, ki pou fer? Parski kan zwer la, li antrene, li fortifie.